Halo hai semua, selamat bertemu kembali bersama saya Sofia Sarawak di dalam channel kita pada kali ini. Kali ini saya nak mengambil daun ubi yang di belakang saya ini dan saya sedia membawa capan. Ini adalah capan yang saya beli hari itu. Hari ini kita akan memasak daun ubi style orang Iban yang orang Dayak selalu masak begini. Mereka akan tumbuk daun ubi itu dulu dan akan digoreng dan dimasaklah seperti biasa. Bagi yang baru sampai di channel kita, jangan lupa tekan button subscribe, dan sekiranya Anda suka video ini jangan lupa like, komen, dan share. Share lah di media sosial Anda seperti Facebook, dan komen yang bernas, komen yang membina, dan teguran yang membina sangatlah dialu-alukan di dalam channel ini. Saya nak cari daun ubi dulu, nanti kita coba memasak ya. Daun ubi ini saya tanam sendiri di tepi-tepi parit di kawasan perumahan kami ini, dan tak sangka juga daun ubi ini sudah beberapa kali diambil dan dimakan. Kalau tidak ditanam di tepi parit memang kita tidak dapat menanam daun ubi ya. Ini di bandar. Kalau di kampung senanglah kan. Oke, cara-cara mematah daun ubi ini, ambil daun macam ni yang muda-muda saja kita ambil. Jangan petik daun yang sudah tua, itu tak sedap rasanya, lihat. Oke, saya teruskan, ini belum banyak, masih sedikit lagi. Oke, langkah yang seterusnya untuk memasak daun ubi ini, kita nak tumbuk dia menggunakan lesung kayu kita di sini. Kami biasa menumbuk daun ubi, orang Dayak memang biasa menumbuk daun ubi. Tapi daun ubi saya tak berapa sehat lah kawan-kawan. Daun ubi saya ni mungkin terlebih baja, sebab hari itu sudah dibaja sebenarnya. Kita ambil yang muda ini dan ambil yang muda ni simpan untuk kita tumbuk. Proses menumbuk ini kita perlu duduk bagus-bagus macam ni supaya selesa untuk kita menumbuknya nanti. Oke, saya tunjukkan kepada Anda ya cara-caranya. Kita ambil yang muda-muda begini. Tengok lesung kayu saya ni cantik kan? Nah, di sini banyak menjual lesung kayu seperti ini yang dibawa dari rumah-rumah panjang. Lesung kayu ini dijual dengan harga dalam 100 lebih sedikit lah, mengikut size-nya. Size yang begini dulu kami beli ini dalam 118, di bawah 120. Kalau yang lebih besar sedikit dalam 150. Tentu sangat sesuai untuk menumbuk daun ubi dan menumbuk belacan apabila tibanya musim belacan di Bandaraya Miri ini. Oke, kita simpan dulu. Proses menumbuknya memang agak rumit lah, lama sikit, memerlukan kesabaran sehingga penuh lesung kita nih. Lepas tu kita tumbuk dia. Hati-hati, takut nanti terkena tangan. Tapi saya sudah biasa. Senang kan menumbuk daun ubi menggunakan lesung kayu ini. Sebelum saya membeli lesung kayu ini, saya dulu menggunakan lesung batu yang kecil itu. Dan lesung batu, sekiranya Anda menumbuk daun ubi menggunakan lesung batu, Anda kena lebih ekstra berhati-hati. Ekstra berhati-hati maksudnya jangan tertumbuk tepi dia. Kalau tertumbuk tepi lesung batu itu, nanti ada batu yang keluar. Kalau lesung kayu ini tidak, walaupun kena tepi dia selamat. Tidak akan berserpihan lesung kita. Saya harap Anda boleh dengar dengan bunyi tumpukan ini. Saya bercakap-cakap tidak berhenti. Tengok itu rupanya sudah ditumbuk. Kita nak hancurkan lagi dia. Kita perlu buat macam ni lah biar semuanya sekata. Dulu masa kami di kampung, saya masih kecil-kecil, satu masa dahulu ini adalah makanan yang tersedap sekali dimakan. Daun ubi tumbuk yang digoreng kering.
Kalau ada ikan bilis, kita simpan ikan bilis di dalam. Dan di kampung lesung kita tidak sebesar ini. Kita ada lesung yang besar, lesung kayu yang khas digunakan untuk menumbuk padi. Dia ada 2 lubang, sebelah untuk menumbuk padi dan sebelah untuk menumbuk daun ubi. Sebab kalau selepas menumbuk daun ubi ini, lesung itu akan menjadi ada daun ubi itu lekat di dalam lesung itu, jadi tak sesuai untuk menumbuk padi ataupun tepung. Jadi ada 2 lubang lesung yang besar dan alu dia pun besar. Kita nak mengangkat memerlukan 2 tangan begini. Nanti kalau saya ada masa dan saya berkesempatan balik ke kampung, saya akan tunjukkan kepada anda semua lesung kayu tersebut. Masih ada di rumah nenek saya, masih ada. Saya harap kalau saya rajin, saya juga akan menunjukkan kepada anda cara menumbuk padi dan sehinggalah padi itu menjadi beras. Karena sewaktu saya kecil, saya pernah menumbuk padi yang diambil dari jemuran dan lepas itu saya tumbuk untuk jadikan beras dan dimakan kami pada masa itu. Karena untuk pergi mesinkan padi itu menjadi beras, menginjin, kalau bahasa kami nginjin padi untuk menjadi beras itu perlu ke kampung sebelah dan jauh, dan ia sudah tentu ia memerlukan duit. Dan jadi pada masa itu nak cakap tidak mampu tu tidaklah, nak berjalan untuk ke kampung sebelah tu memang agak jauh sebab dulu tidak ada motosikal masa saya kecil. Jadi saya tumbuk padi itu sehingga menjadi beras. Saya rasa saya ingat lagi prosesnya. Nantilah kalau ada rezeki, ada masa kita akan buat. Kita akan tunjukkan kepada anda cara menumbuk padi sehinggalah ia dimasak ke dalam periuk. Okey, yang ini sudah hancur. Pastikan sudah hancur begini. Okey, kita mulakan proses ini sekali lagi. Kita petik dia sehingga begini. Oke, saya sudah siap menumbuk daun ubi tadi. Biasanya daun ubi ini apabila saya sudah siap menumbuknya, saya akan cuci dahulu daun ubi ini. Ada juga orang yang tidak akan mencuci daun ubi ini, dia terus boleh masak. Tapi tidak apa, ikut cara masing-masing. Saya akan cuci dengan sedikit air. Cara cucinya adalah begini. Ditapis begini. Cukup hanya sekali cuci sahaja. Oke, sudah siap dicuci. Saya perah sedikit lah airnya, perah begini ya. Oke, simpan di sini. Sebelum kita nak menggoreng dia, kita nak buat bawang dulu. Kita nak potong bawang. Kita ambil apa sahaja bawang yang kita nak. Kita nak guna bawang besar pun boleh, bawang kecil pun boleh. Daun ubi dalam bahasa kami Iban, daun ubi juga sama. Dan ia mempunyai berbagai-bagai jenis nama. Ia juga dikenali sebagai daun jabang, daun empasak, dan di kampung saya bahasa kami, bahasa Iban kami, daun bandung. Inilah namanya daun bandung. Kalau di kampung saya potong bawang dulu ya. Saya potong bawang dan inilah masanya untuk saya membawang sekejap. Oke. Halia, jangan lupa daun ubi sangat sesuai kalau dicampur dengan halia, itu adalah kawan baik daun ubi. Kalau tidak ada halia boleh juga lah, tapi dengan halia ikan bertambah wangi rasanya lah, akan bertambah sedap lah, sesuai sekali gabungan daun ubi dengan halia. Saya akan hiris saja bawang ini, hiris saja, tak perlu tumbuk. Tapi halia mungkin saya akan tumbuk halia biar hancur sedikit. Kalau tidak ditumbuk pun tidak apa. Potong bawang dulu. Potonglah ikut sesuka hati kita. Nak tebal, nak nipis itu tidak apa, terpulang. Kalau memasak, idea saya dan tips saya memasak, saya tak nak cerewet sangat. Bawangnya mesti begitu, bawangnya mesti begini. Saya tak nak cerewet sangat.
ada nyamuk yang menghisap darah juru kamera saya. Sekarang nih musim nyamuk sebab di sini selalu hujan. Selepas hujan itu panas sedikit, selepas hujan panas. Jadi itu akan menyebabkan telur-telur nyamuk itu subur. Ya, saya rasa lah kalau musim hujan memang suka betul nyamuk jadi banyak. Kita gunakan halia. Hari ini video kita masak-masak cara kami orang Iban, orang Dayak masak daun ubi. Mungkin ada Anda kawan-kawan saya di luar sana yang pertama kali melihat rupa-rupanya daun ubi ini boleh ditumbuk seperti itu sehingga hancur. Mungkin ada yang belum tahu dan tidak pernah merasa daun ubi yang ditumbuk rupa-rupanya sedap. Ya, ini adalah cara yang sangat famous di kalangan masyarakat kami dan ternyata keseluruhan orang Sarawak khasnya memang akan tahu yang daun ubi ini boleh ditumbuk sehingga hancur begitu. Saya rasa saya hiris saja, tapi macam tak sesuai. Tak apalah, hiris sajalah kita punya halia nih. Seperti saya kata tadi, jangan rumit-rumit. Tak semestinya ditumbuk pun boleh. Kita jangan fokus sangat kepada sesuatu cara kita buat macam ni pun boleh juga. Sekarang kita simpan bawang, halia, dan itu tadi. Ini adalah ikan bilis, ramuannya ikan bilis yang sudah dibuang ke perut. Ya, kita simpan dulu. Kita nak standby menggoreng sekarang. Oke, sekarang masanya untuk kita menggoreng daun ubi kita. Di dapur ini ada masalah sedikit dengan baterinya. Oke. Ini adalah Kuali Legend. Di rumah kami masih ada Kuali Legend ini. Dan walaupun ada kuali lain, saya pakai juga kuali ini juga yang saya gunakan. Walaupun ada periuk baru kah, tetapi kuali ini tetap di hati saya. Tak tahulah, menggunakan kuali ini sangat senang. Untuk menggoreng pun dia tidak lekat. Sekarang saya masukkan minyak masak. Kalau kami masak daun ubi, kami akan gunakan minyak yang banyak. Walaupun sebenarnya tak bagus juga menggunakan minyak yang banyak, tapi terpaksa juga sebab salah satu petuanya juga minyaknya mesti agak cukup untuk menggoreng daun ubi itu nanti. Kalau kurang minyak rasanya kurang juga. Saya tak tahu mau cakap macam mana, tapi dia tak boleh tak ada minyak tahu. Kalau daun ubi yang digoreng agak banyak kan. Tunggu minyak panas dulu. Kita tunggu minyak kita panas. Rasanya sudah panas, masukkan bawang. Ya. Oke, tadi saya lupa, maafkan saya. Kita perlukan serai juga sebab daun ubi sangat sesuai disimpan serai. Kita gorengkan serai ini bersama dengan ikan bilis dan bawang kita tadi. Wow, ikan bilis, bawang dan halia dicampur dengan serai. Wah, mantap bosku. Dan sekarang masanya untuk kita memasukkan daun ubi. Ada sedikit air kan di sini. Kita perlukan sedikit air, masukkan daun ubi itu. Di sini Anda perlu jaga api, jangan terlalu kuat. Nanti kalau api terlalu kuat, kita takut daun ubi kita terlampau kering dan hangus. Kita ambil tisu dulu. Kita tak nak daun ubi kita terlampau kering dan hangus dan tidak lepas sedap lah dia. Saya rasa agak panas di sini kawan-kawan. Tadi ada minyak tuh yang melompat
memercik ke arah muka, nasib baik tidak kena mata. Begitulah pengorbanan seorang tukang masak rumahan. Dan dalam proses ini kita bolehlah menyimpan garam, ajinomoto, dan apa saja yang ingin Anda simpan di dalam sana untuk menambahkan perasaannya. Saya tambahkan ajinomoto, garam, sedikitlah cukup rasa. Agak lama juga untuk menunggu dia masak, biarkan dia begitu. Dan api tadi seperti yang saya kata, mesti mau kontrol apinya supaya dia tidak cepat kering. Dan kawan-kawan, ini juga adalah salah satu cara untuk memasak daun ubi ini. Kami selalu menyimpan daun ubi ini dengan gula, sedikit gula di dalam daun ubi yang digoreng begini. Ada juga orang yang tidak mau daun ubi ini rasa seperti manis, jadi tak perlu simpan gula. Tapi saya biasanya simpan gula sebab dari kecil lagi kami selalu menyimpan gula di dalam daun ubi yang dimasak goreng begini. Nanti saya akan simpan sedikit gula ya. Kita cari gula dulu. Oke, beginilah gula yang akan saya simpan. Mungkin ini agak, jangan banyak sangat, sedikit sajalah, cukup. Nanti akan ada rasa-rasa manis. Budak-budak suka. Oke, hampir masak daun ubi kita. Nanti selepas daun ubi ini masak, kita akan makan dan mukbang sama-sama ya. Kita mukbang nanti di ujung video ini. Akhirnya masak juga daun ubi kita. Yang ini kita alih-alihkan lah. Serai ini kita tidak makan serai kan. Sudah masak, kita nak simpan di dalam mangkok cap ayam. Oke, sedikit saja daun ubi saya ini tadi sebab tidak berapa sehat daun ubi saya tuh. Kita simpan di dalam mangkok yang comel ini. Serai itu tak payahlah kita angkut sekali, tak payah kita sekejap dulu. Sayang juga nih kan. Nah, oke, selepas ini video yang seterusnya, video kita nak makan nasi menggunakan dengan daun ubi ini. Kita tunggu dia sejuk sikit, biar rasa dia meresap. Saya sudah rasa tadi ada rasa sedikit manis sebab saya simpan gula di dalam. Ini dari dulu lagi memang tua resepi ini ada gula. Kalau di kampung saya kebanyakannya memang akan simpan gula di dalam daun ubi goreng. Kalau Anda tidak suka, tak payah simpan gula, hanya simpan garam. Ada juga yang terjatuh tadi. Kesal juga tangan saya tadi sampai ada yang terjatuh setumpuk. Oke, kita tunggu dia sejuk sikit. Kita sediakan dulu meja makan kita. Tada! Oke, sekarang adalah masanya untuk mukbang. Di sini saya ada air lemon panas yang masih berasap-rasap di sini. Selepas saya makan, saya akan minum air lemon ini nanti. Di sini saya ada sayur juga. Oke, untuk saya makan dengan inilah daun ubi kita tadi. Kita ambil sedikit dengan nasi, satu mangkok kecil, dan ini adalah chicken wing yang sempat kita goreng. Wow. Oke, apa kata kita makan dahulu ataupun saya nak bercerita sedikit? Apa yang saya nak cerita tentang daun ubi ini? Oke, kalau dahulu makan daun ubi ini memang sangat-sangat bahagia sekali. Sekarang pun masih lagi rasa bahagia dan rasanya tetap sama, masih sama perasaan bahagia itu. Saya tahu rakan-rakan subscribers, rakan-rakan YouTuber saya yang berbangsa Iban sama seperti saya, mereka akan tahu apa rasanya ini. Dan bagi yang belum pernah menumbuk daun ubi,
dan ingin mencoba menggoreng, memasak begini, senang saja, Anda boleh buat di rumah. Oke, saya nak merasa dulu hasil masakan saya hari ini. Tengok tu, surga. Surga makanan. Okay? Ini adalah sesuatu yang sangat mengimbau kembali kenangan dahulu. Makan lauk daun ubi sama rasanya, tidak berubah. Oke. Saya ada sayur di sini. Saya mau juga grup sedikit dengan daun buah timun saya ni. Dan saya ada cili yang akan saya gigit nanti. Saya suka juga makan pedas, tapi saya mau kontrol makan pedas dan masam. Saya perlu kontrol karena ada sedikit gastrik yang akan mengganggu kalau tidak ngam, kalau nasib tidak baik ya. Oke, saya makan lagi. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sampai kita berjumpa lagi di video-video yang lain. Jangan lupa untuk mencoba resepi ini. Terima kasih dan sampai jumpa lagi.